Incredible Story Manipur nang ngasisu aigi nuksiraba viewersinggidamak 2017 da release tawkiba adventure amadi trailer da best tawba jangangi movie puduna luxury movie asina phangkiba rating khara pallabada IMDb rating da 10 gi manung da 6.7 Rotten Tomatoes da 60% Prime Video da 10 gi manung da 6.7 Google users na 76% like pikhiba movie amani movie asida saktam langliba miyoi kharagi maming pallabada Kebil gi saktam da Alex Russell, Carl gi saktam da Thomas, Josie gi saktam da Daniel Radcliffe, Marcus gi saktam da Joy Jackson. Fare adudi mayam movie asigi samlapa wari pandabida movie rom da oina mai onsilasi. Movie asina horakpada aikoina Josie kauba nupa amabu uba fangi. Josie asi travel tauba aduki matik yamna pamba misak amani. Mana pamliba asi Amazon Forest ki jangan manung da sangduna travel tauba asini. Amazon Forest asi yaudringai mana mafam amada yauraklambi mana hojik lakliba mafam asi atopa miyoi kaya amasu kem tauduna leirambi mafam asida Josie na nupa amaga thengnarambi magi maming Mark kawi Marksu Josie gumna travel tauba asi aduki matik yamna pamba misak ama oirambi maram asina makhoi ani marup oikhirami asigi matungda Mark na mafam amada Josie bu puduna lai aduga magi marup Kebil gasu Josie ga masak khangna halami Kebil di photographer ama oirami aduga magi khwaidagi pamjaba asi forest ta satuna mafam kaya amagi photo kapa asini maram asidagi wakhalon chanaba makhoi ahum yamna luna tinaba marup oikhirami masidagi numit kayani ama makhoi ahum mafam asida kem tawduna yamna haraukta yamna leiminarami nongma Josina mathanda town da mafam adugi akoiba yengnabagi damak laami matam masida magi matungdagi Josida nupa amana kauraklambi Josie di nupa asi kanano haiba masak khangde nupa asina Josie gi mafamda nang Amazon Forest ta travel tawba pamba natra aisu khangi nangna khwaidagi pamjaba asi Amazon Forest ta chatpani haiba asi nangna chatningliba thabak aduda aina nangi mateng pangbasu ngamgani hairambi mafam asida thengnariba nupa asigi maming Carl kawi Carlna Josie gi mafamda makhata na hairi Amazon Forest ki mayaida aikhoina amukta fawbu udriba kanagumba amatana udriba Indian tribe kharabu kundaduna leiri makhoi sing adu haujiksu adumak unawana setuna leiribani asumna haiduna tribe amagi photo su Josie da ulambi masi sing asi khanglakpada Josie yamna excited oirambi aduga mafam aduda chatuna hairiba tribe sing adubusu yengningami Josie gi mataw asida Carl na su khangi Josie asi haujik mafam aduda yamna chatningle haiba Carl na hairi karigumba nangna mafam aduda chatningba tarabadi mafam adu fawba yognabagi lambi aina khangi aina mateng soidana pangbige hairambi masidagi Josie mafam aduda chatningbana masa adu langtaknarambi Carl ga loinana hojikti forest aduda chatpa pami adubu mana hojik Carl asi kanano mana hana amuktasu ukhiba mi nate aduga mataw karamna mana mafam asida chatpa pami haiba Carl na khanglibano haiba kari amata magi masada khalamde masi pumnamak magi wakhanda thoina karisu khanjaluba tawde masidagi makhoigi leifam aduda halaklaba matungda magi marup ani aduda Carl ga loinana Amazon Forest ta chatlusi haiduna hairambi makhoi anisu koiba langba chatpa pamba miyoi ngakta oibana Josina hairiba wafam asida yaraklambi mathangi numita makhoi sing adu Carl bu unanabagi damak laambi matam masida Carl na forest adugi map amabu puthoraklambi map adu uttuna makhoida hairi aikhoina chatkadoriba khongchat asida numit mari mangani chatlaba matung tribe sing aduna khundariba mafam adu yogani haiduna mafam aduda leiriba mipung khudingmak thainagi matawgum unawana setli adubu yamna lawsing leiba miyoi ngaktadi oi makhoi sing adu aikhoina khongchat asi chatnabagi damak forest adugi makhong fawwa plan da hana chatkani hairambi masidagi makhoigi chatkadawba khongchat asida changadawba potlam khudingmak store dagi loina leisillambi mathangi ayukta forest adu tamna plan amada laami aduga makhoi sing adu forest aduda makhongna chatpa hauraklambi numit chupa ama makhongna chatlaba matungda mafam chaba ama yengduna numidang leknabagi damak kem tawrambi makhoina tumlingai numidang yamna kina lawbagi makhol ama taraklambi lawrakliba makhol asi taba matamda makhoi sing adu loina hogolai aduga makhoina yengba matamdadi lawrakliba adu Mark na lawrakpa oirambi mana tumlingai makokta masakhangdaba til amana sikpadagi kibagi lawba oirambi adubu mangonda chikliba til asi poisonous oiba tindi nate aduna karisu tawramde
Mathangi ayukta makhoigi journey adu amuk makha tana chatpa hauraklambi makhoigi journey asi adum lakpada nungthingi matamda nongsu yamna kanna churaklambi adu oirabasu makhoigi kongchat asi karisu lepamde raincoat letna duna adumak makha tana chatlambi maramdi mafam asida makhoina pothaduna famjanduna leiba taragadi makhoigi kongchatta matam thengtha hangadoribani khara chatlaba matungda village ama thengnarambi mafam asida tribe kangbu amasu khundaduna leirambi mafam asida leiramliba makhoising asidi unawana setpa miyoising adu natte makhoidi normal miyoiba amagumna phijet chaksa fajana setlambi makhoina mafam asida yorokpada leiramliba miyoising aduna makhoibu fajana welcome tawrambi maramdi miyoising asina hanana kalbusu masak khangduna leirambi aduna makhoigi damak lekpham safam fajana pibirambi tawriba mataw asida joshi hoina sukhangami kal asi hana mafam asida laame haiba asi mathangi numitta amuk mafam asi thadoktuna makhoigi journey adu makha tana chatpa hauraklambi khara chatlaba matungda makhoigi mamangda jong ama leiriba adu kalna nongmaina kaptuna hatoklambi masi ubada makhoi ahumdi yamna kirambi maramdi mafam asida leiriba jiba amata hatpa yade masi illegal oiba thabakni makhoi ahungi mataw asi ubada kaldi makhoida noksillamduna makha tana chatkirambi makhoi ahumdi asumna illegal oiba thabak tawba asi pamlamde adu oirabasu makhoigi journey asigi luchingba asi kalna oiribani aduna kalgi matungda adum inaduna adumak chatpa tarambi masidagi makhoina numidang leknabagi damak kem tawduna mafam chaba amada leirambi aduga kalna halakpa jong adubusu sarambi mathangi nongalakpada makhoigi journey adu amuk makha tana chatpa hauraklambi matam masida makki makhong adu chatpa ngamlaklamde makhong thangba thoktabi kanna naraklambi masidagi kalna magi khongup adu laukthokpiduna yengba matamda makki makhong batol asi loina thina soksenduna leirambi kalna soiba makki makhong adu hidakso hapirambi asokpa asi phagalakpa matamda numit marini di changani matam masida kalna makhoigi mafamda hairi nakhoi ahum mafam asida kem tawduna leiramo aduga ai miyoising adugi manakta chatlurage aduga nakhoibu amuk miyoising aduga loinaduna lawba lakke hairambi adubu joshi amadi magi marupsing adunadi miyoising adu mataw karamna leiribano haiba mamitmakna uba pamli haujik makhoigi masada miyoising adubu uningbana langtaknaduna leiribani joshigi marup kebildi photographer su oibana mahakna chatliba journey asigi maramda magi oiba journal amasu iduna leiribani maram asina manasu maram ama hektada khongchat asibu lepa pamde adugi sumathakta makhoina haujik lakliba asi forest asigi mayai yoraklabani mafam asida kalna makhoibu thadoktuna chatkrabadi mafam asida kalna amuk hana halaktaba taragadi makhoi mafam asida lakliba lambi asi kari amata khangde aduna chatfam hanfam kari amata khangloidoribani amazon forest asigi lambi khangduna lakliba asi kal mathandani masidagi makhoigi journey asi makha tana chatnabagi damak lambi ama thiba hauraklambi joshina hairaklambi mafam asida tariba u akangba sing asi sijanaduna aikhoina hi macha ama semlasi aduga aikoi mari turengi ising asida chatkrasi hairambi joshigi wa asida kalnadi yaramde maramdi isingi lambi asi aduki matik yamna khudong thiningai oi matam ama hektada turengi isingi imai asi wangkhalakpasu yai adum oinamak kebil amadi josinadi isingi lambi asida chatpa pami makhoi anina haimanbadagi upai leitraduna kalsu isingi lambi asida chatpa yarak ambi masidagi makhoina mafam asida tariba u akangba singadu tawduna hi macha amabu semlambi aduga hi mathak aduda makhoigi pochai singadu loina haplambi aduga makhoigi journey adu turengi ising asida chatpa hauraklambi makhoigi chatliba journey asigi capital asi kalna oiribani maramdi Amazon forest asigi lambi khangliba misak asi maha khaktana oiribani makhoigi journey asi haujik isingi lambi asida kariso asoi angam jawdabi yamna nungaina yamna thuna laambi adubu khanghaudana ngaihaki matungda turengi isingi imai asi yamna wangkhalaklabi matam asida kalna hairaklambi aikhoina turengi imai asida adumak hi macha asi tongduna chatpa asi khudong thiningai yamna oi aduna torbanda honjalasi hairambi adum oinamak kebilnadi kalna hairiba asi yaramde maramdi isingi lambi asida chatlabadi makhoigi khongchat asi yamna tension gadoribani
asumna makhoi ani amana mapanda honjansi amana isingda asum chatsi haiduna makhoi ani hi mathak asida phunaba hauraklambi asidagi makhoi ani na khanariba adubu Joshi khamtoktuna makhoigi hi macha asi turengi torban aduda tapna honjalaklambi asidagi makhoina mafam asida pothanabagi damak kem amabu saduna leirami ngaihak mafam asida famlaba matungda kalna asumna hairaklambi ngasi ahing se amadi mafam asida leirasi aduga mathangi nonganba matamda aikhoi amuk aikhoi journey asi makhata na chatlasi haiduna aduga hojik aikhoina makhata na chatpa matam asidadi isingi lambi da chatlaroisi khongna adumak chatlasi haiduna hairambi kalna hairiba wafam asida Joshi amadi kebil makhoi ani nadi yaninglamdi matam asida khongna chattuna leiba haibasi yamna khudong thiningai oi aduga matamsu yamna changi isingi lambi asida chatlabadi aduki matik yamna thugadoribani asidagi hojik Maki mafamda magi makhong adu karisu tawdarbra haiduna hanglambi hojikti maki makhong asisu kari amata tawdre aduna maksu kalga loinaduna khongna chatpa asi pamli maramdi jangal asigi lambi khudingmak kalna loina khanglibani maram asina makna khalami adudi kalga loinaduna chatlabadi matam pumbada yamna sep oigani haiduna asidagidi makhoi asumna wa khanarami adudi makhoigi kangbu asi timmani thokna khaido asi haiduna kal amadi mak makhoi anina khongna la asi aduga kebil amadi Joshi makhoi anina isingi lambida laklasi haiduna asidagi hojik kalna map amabu puthoraklambi aduga asumna hairi mafam asida yorakpada numit humnigi matam changani aduna aikhoi numit humnigi matungda mafam asida thengnarasi haiduna hainarami asigi matungdagi kal amadi mak makhoi ani makhongna chatkirami aduga Joshi amadi kebil makhoi anisu makhoigi hi macha aduda isingi lambi aduda lakpa horami isingi lambi aduda adum lakpa matamda yamna nungaina iwawadabida adumak normal oina turengi ising aduda laambi adubu khara chatlaba matungda yamna safu kanba irei kaya ama laambi asumna lakliba irei asida makhoigi boat asi balance puba ngamdraduna yamna kanna isingi irei aduda chenthaduna putharambi aduga turen adugi mayaida leiramba yamna asauba nung amada thomjanduna makhoigi hi adu mafam aduda panduna mamangda su chatpa yadabi maningsu hanba yadabida leirambi matam asida hojik makhoi ani kari tawgani haiba kari amata khanfam thokte adubu hojik makhoigi wakhandi kari amata mangdabi adumak fajana leirambi matam asida isingi irei asisu adumak kanba hengalaklambi asidagi kebilna Joshigi mafamda hairi nang fajana mafam asida yanduna leirambu aina turen asigi mapanda tapna sangsilage aduga thauri ama tawduna hi asi turen asigi mapanda singkhatke haiduna hairaklambi asidagi kebil turen mapan adu chongsanduna turengi mapan adu yoraklambi aduga Joshi adubu chingkhatnabagi damak thauri adu langge haiduna tawringai Joshina pairiba makut adu nanthokduna turengi isingi irei aduda chenthaduna chatkirambi kebil su una adumak Joshina chenthakhiba aduda karisu tawba ngamdabi adumak yengduna leihaurambi second ama anigi matam asida magi marup phawba mana kanjaba ngamlamde asidagi magi mitmangdagi tamna chatkraba Joshi adubu yamna nungaitana kauduna torban aduda leptuna leihaurambi ngaihaki matungda aikhoina amuk uba fangliba asi isingi irei marak aduda Joshi asi chentharakliba asi urambi hojik Joshi su masana masabu matau karamna kanjagani haiba wakhan kari amata thoklamde isingi irei aduna adum putharakpa matamda magi mamangda nung achauba ama leiribadu urami nung aduda konduna irei adudagi masana masabu kanjarami yamna wana tawduna turengi torban adudasu kakhalaktuna ngaihak hiptuna leirambi asumna leiringai turen aduda magi bag adu chentharakpa urambi asidagi turen aduda chongthaduna bag adubu amu khungkalambi bag adugi manungda yauriba bible adubu lawthoktuna mabu kanbiyo haiduna isorda su khuramjarambi aduga bag manung adudagi hidak ama lawthoraktuna hidak adubu chasalambi hidak adu chaba loiraba matungda maikai mari aduda magi marup kebil adubu koikau kauduna koichatlambi numit kayani ama magi marup adubu leptabi adumak umang aduda thiduna koichatlambi adum oinamak magi marup adudi phangba kauba leite asidagi mahak kari tawgadobano haiba tawfam kari amata khangdre maram asidagi machi amada tumina famduna leirambi ngaihak famlaba matungda kalna magi mafamda piramba map adubu lawthoraklambi aduga map aduda kal amadi makhoi thengnasi haikhiba mafam adu yownabagi damak magi journey adu chatpa horaklambi
ngayhak asum chatlaba matungda magi mamangda uhai panba u ama hauriba adu urambi masi uba matamda mahak uhai asi charage haiduna khalambi maramdi numit kayani ama mana jangal asida leirakpa matamda fajana chada thaktana leiraklibani asidagi u mathak aduda uhai adubo heknabagi damak kakhatlambi adubu u adugi masa amada lin ama kunduna leiramduna lin aduna mangonda attack tawraklambi lin aduna attack tawrakpa matamda mana chongdarakpada lin aduga punna chongthaminaraklambi adubu lin aduna di mangonda karisu sohalamde matam masida Josina manakta taramba nung ama paiduna lin adubu thomtatuna hatu ami aduga lin adu mahakna mafam aduda chathu ami numidangi matamda mahakna mafam chaba ama yengduna pothaduna tummaga leirami mana tumlingai kanagumba amagi khonjen taraklambi mana tariba khonjel asi maki khonjeni Josina mamit adu pangthorakpa matamda magi mamangda mak leptuna leiramliba adu urambi masi uba matamda aduki matik yamna haraurambi mahakna khalambi adudi mana hojik jawrakliba mafam asida makhoigi tim adu loina leiramlagani haiduna adubu ngaihaki matung mamit ko puraga pangthorakpa matamdadi mak adu magi mamangda amuk leiramdre masi pumnamak magi wakhanna bapna sagatpa illusion ama oirami numit kayani ama kana amata thengnadabi mathanda umang asida leirakpa matam asida magi wakhal asi jat jat khanba hauraklambi asidagi amuk mahak mafam asida tumthanabagi damak thawrang tawraklambi matam asida magi akoibada forest asida leiba yamna tamthiraba sa kaya amagi khonjensu magi akoiba aduda taraklambi masidagi mana tosite adu kaptuna yengba matamda handamukti asengmaki oirambi magi akoiba asida yamna tamthiraba sa kaya ama koichattuna leiriba asi urambi matam asida magi oiba oxygen aduna magi lighter makhet adubu lawthoraklaga gas spray adu mafam aduda kamsillambi asidagi magi akoibada leiramba sa sing adu mafam asi thadoktuna loina chatkirambi masigi matungdagi mahak numidang adu tumthakirambi mathangi ayukta mana mikap tholakpada magi makok adu yamna si ambi asidagi mana makok adu paiduna yengba matamda makokta I kharabu taiduna leirambi matang asigi sinnasi aikhoina yengba matamdasu yamna hangoiba yamna hainadabasu faurambi magi makok aduda pongkhattuna leiriba mafam aduda tin ama changduna leirabani tin changduna leiriba mafam aduda mahakna makhutna tawduna tin adubu mamaida paiduna chingthoraklambi asigi matungdagi magi journey adu makha tana chatpa hauraklambi mana asum khara chatlaba matungda magi mamangda uchek marum anibu leiramliba asi urambi uchek marum asi uba matamda mahak aram khorangba khangba ngamdraduna uchek marum amabu lawthoktuna mafam asida chatho ami aduga makha tana mana manglomda adum khara changselakpa matamda mafam amabu thengnarami hairiba mafam asi mi kharana kem tawduna leirambagi mafam amani adubu mafam asida kanagumba miyoi amatadi leiramde mafam asi khudong thiningai oire haiduna miyoi singadu mafam asibu thadoktuna chatkhiba oirambi adubu haujik Josigi damaktadi ngaihak pothabagi matam asi mafam asida fanglibani asidagi magi awaba singadu pothanaba mafam asida ngaihak rest tawduna leirambi matam asida magi makhong asi aduki matik yamna naraklambi mana tonglakliba khungup adubu lokthokduna makhong adu yengba matamda magi makhong adu yamna tamthina sokchanduna leirambi aduga isu drop taduna leirambi matam asida mahak magi makhong asi aduki matik yamna narambi maram asina hojik magi journey asi ngasidi makha tana chatpa ngamloidori makhongi anaba asi khangnaba mahak mafam asida ngasidi lekpa tarambi mathangi nongalakpa matamda amuk magi journey adu makha tana chatpa haurambi matam asida Josina pamliba asi umang asidagi yamna thuna mahak nanthokhtuna chatkhiba asi pambi khara asum chalaglaba matungda mafam aduda mina chatkibagi khongul amabu taduna leirambi khongul asi uba matamda mahak aduki matik yamna haraurambi aduga mana sukhalami adudi mafam asida taramliba khongul asi maki soidana oiramgani hojikti mana lakliba asi mak hoiga yamna naksilakle haiduna adubu mana khaluriba asigi ona tainabada mana ngasai chakhiba ucheki marum adugi maku adu mafam aduda taduna leirambi asidagi mana sukhangami adudi mana hojik jawrakliba mafam asi mamangi numita mana laamkhiba mafam aduni adubu mana asum lakpa matamda amuk hanjanduna laklabani masi khanglakpa matamda ma aduki matik yamna mathwai nungairamde atopa nakal amaromda aikhoida amuk ulaklambi kebil asi turen amagi mapanda makhoina sakhiba hi aduda panduna taduna leiramliba asi aikhoina urambi kebilna taduna leiriba mafam asida manak nakbada leiba khungangi miyoi ani amasula ami makhoina
केबिल असिबु थेंगनदुना मखोइगी विलेज अदुदा पोरकलम्बी अदुगा फॉरेस्ट ऑफिसर की मनाक्ता पोरक्तुना केबिल गा वरी सानरकलम्बी केबिल अमदी फॉरेस्ट ऑफिसर मखोइ अनि वरी सानबा मतमदा केबिल ना मागी मरुप जोशी अदु इसिंगदा ताग्रे महाकपु थीबा चटपीनबगीदमक हाइरम्बी मतम मसीदा फॉरेस्ट ऑफिसर अदुनदी मागी मरुप अदु सोइदना सिरमलगनी हाइदुना हाइरम्बी अदुबु केबिलना फॉरेस्ट ऑफिसर अदुदा यामना कन्ना हाइमनबदगिदी फॉरेस्ट ऑफिसर अदुना जोशीबु थीनबगीदमक हेलीकॉप्टर अमा मफम अदुदगी थाखिरम्बी हौजिक अखोइना अमुक उरिबा असि जोशी असि उमंग असिदा लेप्तबी नुमित 14 लेप्तबीदा करी अमता चादा थक्तना लेरकलिबनी मतम मसीददी मागी मेंटल कंडीशन असिसु यामना फजिलक्त्रे असुमना माना लेरिङै प्लेन पाइरकपगी मखोल अमबु तारकलम्बी मसी उबदा महाक अदुकी मतिक यामना हराउरम्बी अदुगा महाक मफम असिदगी थोकपा ngamlani हाइदुनसु आशा कया अमा तौजरकलम्बी मागी बेगता याउरिबा अंगांगबा फी अदुबु लौथोक्तुना प्लेन अदुना पाइरकलिबा अदुदा उनबा अतोंगबा मफम अमदा लेप्तुना मखुत अदु हाइदुना लेरम्बी अदुबु मागी लाइबक थीरिबदी प्लेन अदुना पाइरिबा अदु यामना वांगमनखिबना माना लेरिबा मफम अदु प्लेन अदुदा लाक्लिबा पाइलट सिंग अदुनसु करी अमता उरमदे प्लेन अदुदा पाइखिबा कांगबु अदुना लाक्तुना उमंग अदुदा मफम अमतदा जोशी अदु लैबा उदे हाइरम्बी मसी ताबा मतमदा केबिल अदुकी मतिक यामना मथ्वाई वारम्बी अदुगा अमुक्तंगा हन्ना ऑफिसर अदुगी मफमदा जोशीबु थीबा चटपीनबा हाइरम्बी मतम मसीददी ऑफिसर अदुना हाइरकलम्बी जोशी अदु सोइदना सिरमलगनी फॉरेस्ट असिदा चंखिबा मियोय अमता नुमित 8 नि हेनख्रबदी हिंगना थोलखिबा कना अमता याउदे अदुबु नंगी मरुप असिदी उमंग असिदा लेखिबा हप्ता 2 फारबनी अदुना नंगी मरुप अदु सा कइना चाखिबा नत्रगा उमंग अदुदा चादा थक्तना अदुमक सिरमलगनी हाइरम्बी अदुम ओइनमक केबिलगी वखंददी जोशी असि हौजिक फावबा हिंगलमखिगनी महाक हौजिक फावबा सिरमखिरोय हाइदुना अदुमक चपजुंगना लेप्तुना लेरम्बी मसीदगी माना विलेज अदुदा अदुम लाक्पा मतमदा फॉरेस्ट असिगी मरमदा यामना खंग हैरबा नुपा अमगा थेंगनरम्मी मफम असिदा लेरमलिबा नुपा असि ही होनबा मतमदसु यामना हैबा मिसक अमा ओइरम्मी नुपा असिगी मनाक्ता केबिलना लाक्तुना जोशीबु थीबा चटमिनरुसी हाइदुना मतेंग निजरम्मी अदुबु नुपा असिना केबिलगी मफमदा हाइरम्बी नंगी मरुप अदु उमंग असिदा नुमित कयानी अमा लेख्रबनी अदुना महाक मफम असिदा हिंगदुना लेरमलरोय अदुमक सिरमलनी हाइदुना हाइरई अदुबु केबिलनसु नुपा असिगी मफमदा यामना कन्ना हाइजमनबदगी नुपा असिनसु यारकलम्बी असिदगी नुपा असिगा केबिलगा तौदुना जोशीबु थीनबगीदमक तुरेनगी इसिंग अदुदा ही अमा होंदुना लाअम्बी अदुगा नाकल अमरोमदा अखोइदा जोशीदा अमु उलकलम्बी जोशीगी मसा असी हौजिक अदुकी मतिक यामना सोक्सेलकले मागी वखंदसु जात जात की वखन कया अमा खंगबा हौरकलम्बी हौजिकती मागी मसादा मखाताना चटनबगीदमक पांगनसु लैसलक्त्रे अदुना मफम अमदा तादुना हिप्तुना लेरम्बी माना असुमना तादुना लेरिङै करिगुम्बा मखोल अमबु तारकलम्बी मफम असिदा माना यंगथोरकपा मतमदा उनावाना सेटपा नुपी अमबु उरम्बी मसी उबा मतमदा जोशी अदुकी मतिक यामना किरम्बी अदुगा मफम असिदा लेरमलिबा नुपी असिनसु जोशीबु उबा मतमदा यामना किरम्बी अदुबु जोशीगी वखंदा खलम्बी अदुदी मागी मनाक्ता मियोइबा अमसु लैरे हाइबा असि खंगलकपदा मागी वखंसु खरा चाउथोरकलम्बी जोशीना नुपी अदुगी मफमदा अइना नंगोंदा करिसु तौरोय नंग मफम असिदा लैरु लाउ हाइदुना कौशलम्बी अदुगा नुपी अदुगा मखोय अनि पुन्ना मची अमदा तुमिनदुना लेरम्बी जोशीना ngaihak tumtharuraba matungda mikap tholokpa matamdadi magi manakta nupi adudi leiramdre tasengnamakidi magi manakta kanagumba miyoi amatabu lakhide magi wakhanda babna sagatuna pangkhanda khanjanba oirambi haujikti mathanda leirakpana जोशीगी वखंदा इल्यूजन कया अमसु थोअम्बी मसी पुमनमक असि मसाना मसा मथंदा कंट्रोल तौजरम्बी अदुगा महाक चै मसा अमा पाइदुना मांगलोमदा तपना तपना अदुमक चंगसिनबा हौरकलम्बी मागी ममांगदा उपानबी अमदा कक्सेंग कया मरुम अमा कादुना लेरिबा असि उरम्बी असिदगी उ अदुगी मनाक्ता चंगसिनदुना महाकना मागी फुरित अदु लौथोअम्बी अदुगा उ अदुदा निक्तुना उ अदुदा लेरिबा कक्सेंग सिंग अदुबु मंगोंदा लोइना केलहलम्बी असुमना तौरिबगी मरमदी कक्सेंग सिंग अदुना मंगोंदा चिहलबा मतुंगदा चाइना खोल अदुना मागी मपांगन ओइदुना मांगलोमदा चंगसिननबा तौरिबनी असिदगी मंगोंदा तारकलिबा कक्सेंग सिंग अदुना मंगोंदा यामना कन्ना चिकपा हौरकलम्बी असिदगी कक्सेंग सिंग अदुना चिकपगी चाइना खोल अदु खांगबा ngamdraduna mahak मांगलोमदा कोइसेन चेलम्बी माना असुम चेलकपदा तुरेन अमगी मपानदा यौरकलम्बी मसीदगी महाक तुरेन मपान अदुदा ngaihak तादुना हिप्पगा लेरम्बी अदुगा मसादा पकलिबा कक्सेंग सिंग अदुबु लोइनसु चामथोअम्बी
ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯣꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯎ ꯈꯔꯕꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯟꯗ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯦꯝꯃꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯕꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯦꯕꯤꯜꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯖꯣꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯦꯕꯤꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯖꯣꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯕꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯚꯤꯂꯦꯖꯔ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯦꯕꯤꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯅꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯜꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯕꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯟꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯣꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯟꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯕꯤꯜꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯣꯁꯤꯅ ꯀꯦꯕꯤꯜꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯕꯤꯜꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯣꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯦꯕꯤꯜꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯝꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯣꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯦꯕꯤꯜꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯕꯤꯜꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯖꯣꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯣꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯖꯣꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯖꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯁꯤꯅꯁꯨ ꯀꯦꯕꯤꯜꯕꯨ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯣꯁꯤꯅ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯖꯣꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯖꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯁꯤꯒꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯇ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯣꯅꯦꯖ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯁꯤ, ꯀꯦꯕꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯀꯥꯜꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯕꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯂꯥꯏꯐꯀꯤ ꯖꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ 1981ꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ
ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ, ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯅꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫